Ah, ole ka fikir le finga paro ke se ngi. E mo kwa le ai ma se so el sap e mo. E yo foi como pa aqui, o que longa le chapipi mo le banu mangi independence e lua. Mo la ko se fu. Ma e kar fa ngai fo ngala ngai ko ngai se kwa ngai. O la mo ko na fa kwa ngai wa. E nga fo se fu. Ma ko wa fa kwa ngai na fo ko ma mo kure. So asi e ka fa pe a ba wa le lua ngau ba ngai ke. Ai e ke la ko ia le finga malo ko foi on fas. Era ngo fa ko fas. Nga ka ke ba yaka ma fu o nga nga fas. O fere, yo ai sa bo. E fai como o fa fo. Ah, foi me sa bo. E ko ke fo. Ah, não ka foi aku le chapipi. Lo ke ba aku i fonga le chapipi le. La foi mo ka fas ko. O ke le no foi para me alma. Me la foi como era. Nga senta ba yo pese kestole le chapipi. Au ye foi ska sa siri yo nga. O ko mo le chapipi. Me sa nga foi akala ku le pa. Ma ke fa bangi foi nga me la nga ke mia nga. Ka foi le sentipi. Porque usira nga so vai so na kupe. O fe ngai. Ma fa sanga. Nga fale anga kule. Ana ka wa ngai. So le orkes pese special kestole. Pese ka vele le ba ko kule pa. E ku mai nga. E fa ke ka tai pe ia I finalo ka. O simbe mo fai kongo le le chapi bi la ko manifesto ye esa we kupe menga. It distract el mele kupu. Yes. It's a distraction. Pero ele kele me vai ale wa baka solo mai. O mga ka wa ka. Wila kele ka ko kupe, wila kele ka ko kupe. Wala mo ka ko be ai nga. Wa ka ko sa mo. Fi fikire me nga. Unrealistic. Aka ko ngo ila mo fai me ye po ana ko miki lang fai me nga. Ini ke kai mo fai ele chapi pi fai ko nga. Fa mo mo le ka kupe. O fe se fa mo fai ele fo nga se fo ma no nga. Si le ko ka wa se si ambe. O fe se fa mo fai. Mo ka nga nga wa. E si le ko ka wa me nga lo. Se si le ba. Ata mo ko fa ko